Мен жақсы Лейла Апықбалық қызы Рама Зашым атындағы номер 76 негізгі орта мектебінің 2-ші әсініп оқушысымын. 2022 жылы қаңтар айында елімізде орын алған жағдайларға байланысты елімізді бірлікке шақырамын. Сол үшін біз сіздерге өлең шумақтар жолдаймыз. Астана, Байтеректің басына сен шықтың ба? Сарыарқаның сау ауасын жұттың ба? Өзеніңді жарып аппақ бір сезім. Өзеніңнің ұлылығын ұқтың ба? Төгеде есіл төңірегінде өмірлі ән. Өз астанаң өз қолыңмен соғылған. Енді қазақ бір-біріңді аялан. Түбі бірге түп қазыққа шоғалған. Алатау қалды жылдар ең асал. Есілдің мен жандай ыстық жағасы. Жандалам Алматы мен Астана көзіңнің ағыменен қарасы.